Primeiru-Ministru no Embaixadór Suísa partilla kona-ba valór no prinsípiu demokrasia entre nasaun rua. Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão simu vizita husi embaixadór naun rezidente Suísa mai Timor-Leste. Iha sorumutu ne'e, xefe governu ho embaixadór Suísa partilla kona-ba valór sira ne'ebé hanesan entre nasaun rua iha prinsípiu demokrasia, Estadu Direitu ne'ebé iha importánsia bazeia ba regras no orden internasionál. And we spoke about areas of interest. We are countries very different, but we share a lot of similar values in democracy, the rule of law, and the importance of having a rules-based international order. And we spoke also about some of our bilateral projects in education, in women's rights, human rights, and democracy. And maybe we can develop also joint projects, joint initiatives together at the multilateral level, UN, but also support Indonesia in its path to ASEAN. Diplomata Suísa ne'e mós felisita Primeiru-Ministru tanba tinan kotuk Timor-Leste ho susesu simu vizita Papa Francisco no simu Sekretáriu-Jerál Organizasaun Nasoins Unidas, António Guterres. Susesu rua ne'e hatudu katak Timor-Leste hatuur an ona iha mapa mundu nian. Aleinde ne'e, Zehnder mós felisita Timor-Leste ne'ebé hola parte ona hanesan membru permanente iha Organizasaun Mundiál Komérsiu. Simão Ximenes, Benvinda Ximenes, GMN.